IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umabot iti 5 milyon na pesos ti Balor ti Tulong nga Maipaay karay ti umili ti Marcos gaboy ti mapaspasaran a krisis. Daytoy ti inpakaamon ni Mayor Antonio Mariano. Kinunana ti Tulong ket manipod iti Bureau of Treasury apaset ti programa ni Presidente Bongbong Marcos iti Local Support Fund. Inayon ti mayor sa pasap maibunong karay ti umili ti 10 kilo abagas kas tulong karay toy panawon ti krisis. Kadagiti kakaiyak gananos kayo apot ada dito 5 million nga na-download iti account ti munisipyo tayo kiti oray mila ti guidelines tamang ti kasta bunongan mo ti tunggal family iti 10 kilos worth of rice. Kabayatan na may uray laangan ti Mandara manipod iti gobyerno probinsyal tapno marogyanan ti panakaibunong ti nasao at tulong. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.